Om Swastiastu. Pamiarsa, rumasa angayu bagia pisan titiang Oka Permadi, prasida ngaturang Orti Bali majeng Ida Dane, rahina mangkin Wrespati Umanis Wuku Dukut, tanggal 28 Agustus, warsa 2025. Inggih sane mangkin aturang titiang orti sajangkepnyane. Pamiarsa, krama Bali katahnyane nguningayang Pura Geger antuk wastan jangkepnyane Pura Geger Dalem Pemutih. Pura puniki kauningin nenten madue paiketan sareng Ratu Kidul. Pura Geger Dalem Pemutih magenah ring Desa Peminge, Kelurahan Benoa, Kuta Selatan, Kabupaten Badung, sane rumasuk Pura Kahyangan Jagat. Akeh umat sane maosang Pura Geger mapaiketan sareng Nyai Roro Kidul, nanging indike inucap katulak tugas olih Jero Mangku Gede Made Sania miwah Mangku Wayan Sumiran, yadiastun magenah ring sisin abing miwah ring sisin segarane, nanging sane kasungsung ring Pura Geger inggih punika Dalem Pemutih, sane ngawinang wastan pura inucap Pura Geger Dalem Pemutih. Kabaos Dalem Pemutih mawinan magenah ring sisin segara, tur kapracaya genah Dewa Iswara saha Dewi Uma. Munggah ring tatwa Hindu, Dewa Iswara kasungsung ring sisi kangin antuk mawarni petak. Jero Mangku Sania maosang, ngenenin indik ornamen palinggih miwah kori agung sane akehan nganggen batu putih, manut Jero Mangku Sania sangkaning duke riin, pura puniki kakawitin kawangun antuk nganggen bahan alam sane pinih nampek, inggih punika karang putih saha batu putih. Saking Ida kan Ida Betara Sang Hyang Dwi Jendra. Dan sane malinggih riki Ratu Dalem Pemutih. Ida Betara Sang Hyang Dwi Jendra riki jenak ngeningang kayun pacang moksah luhur watu. Kan ketah uling rika. Nggih. Ring adane di Pulaki kan, ring Pulaki ngan itu. Betul, nggih. Nggih. Jero Mangku Made Sania ngwewehin, Pura Geger Dalem Pemutih kapracaya pinaka genah antuk nunas pangrastiti tur maning kasukertan miwah kaslametan. Indike inucap kacihnayang antuk wangunan Ida Betara Dalem Pemutih utawi Ida Betara Dalem Segara, gedung inucap matingkat tiga utawi sane kabaos Meru Tupang Tiga. Sweca Bali TV. Pamiarsa, ri sajeroning pamargin upacara ngenteg linggih, mamungkah, mapadudusan agung manawa ratna miwah tawur balik sumpah, wantah madue tetujon nyuciang saha sapisanan nunas mangdane krama desa adat kapaica wara nugraha tur kaslametan. Edan upacara sampun kamargiang sakadi ngenteg linggih, pralingga tedun ring paselang, murwa daksina tedun ring pamarayungan, mapedanan, tur pawintenan. Upacara kapuput olih kalih diri sulinggih inggih punika Ida Resi Begawan Darma Sadu Sidi miwah Ida Pandita Empu Darma Satya Naga Sogata, saha nedunang samian pamangku Desa Adat Karangsari. Sarana upakara nganggen wewalungan kebo, kambing, bebek belang kalung, miwah ayam pancasata. Ring puncak upacara taler kamargiang napak pertiwi sesuunan barong, Ratu Gede Sakti Manik Meketel. Bendesa Adat Karangsari, I Wayan Wiranata maosang, upacara karya ngenteg linggih mamungkah, mapadudusan agung manawa ratna, miwah tawur balik sumpah ring Pura Puseh lan Desa Bale Agung Desa Adat Karangsari, wau pinih kapertama kamargiang. Ngenteg linggih wantah matetujon antuk nyuciang wangunan pura miwah palinggih sane wau kabecikang. Sapisanan anggen jalaran nincapang srada bakti krama majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa. Lianan punika tetujonnyane antuk nyuciang alam sekala niskala, tur manggi kasucian jagat mangda sadagingnyane polih karahayuan. Adanya karya ngenteg linggih ini biar beliau yang berstana di Pura Puseh Desa Bale Agung di Desa Adat Karangsari, biar bisa selaras dengan priangan-priangan yang ada, karena sesuai dengan makna dari karya ngenteg linggih ini adalah apabila semua bangunannya dipugar, maka dari itu untuk membuktikan bahwasanya dreda bakti kita, kita melaksanakan karya ngenteg linggih ini. Dudonan upacara sané lianan sampun kamargiang sakadi melasti, mapeet, mamasar, mamendak siwi, miwah ngaturang dapetan upacara taur karya, mamakuh wewangunan, mendem pedagingan tur maning melaspas wewangunan. Jero Mangku Gedé I Nyoman Dunia ngaturang parama suksma tur maning rasa angayubagia mawinan karya sampun mamargi antar, sané nénten lempas saking sokongan samian krama Désa Adat Karangsari antuk pamasikian. Wusan puncak karya, taler kamargiang upacara makebat don, nyenuk panyineban, nuek bagia pula kerti, resi bujana, nunas tirta pangenduh, tur kapuput antuk upacara nyegara gunung lan majar-ajar. Bali Post nguningayang. Indik Pura Tugu Cok Agung Tresna. Pamiarsa, punika jagi katur malih ajebos. Pelopor baja ringan kuda-kuda Jaindo sejak tahun 2000. Bahan ZAM mutu baja G550 dan ZG90. Bahan galvalum mutu baja G550 dan AZ100. Perhitungan struktur pakai software Jaindo Research. Garansi struktur 10 tahun. Hubungi kami, CV Karya Gedong, Jalan Tukad Musi 7X, Denpasar. Atau di 081 2391 2361. Empat, ngepat juga. Ya. Bunga empat. Tumpeng alit-alit iki papat. Nganggén sampian pusung matulang lindung wastané dengan pembayuhan Wraspati Kalpa, langsung personilipun dadi pengulapan yang dipergunakan pada saat orang yang kena musibah di jalan, kita memanggil. Informasi seputaran aktivitas dan juga prestasi muda-mudi di Pulau Dewata. Terus kembangkan kreativitas, jauhi dan juga narkoba. Selanjutnya tahun 1639 atau tahun 1707 akan di pura ini dapat dikelompokkan Ratu Penatih, apa ngenten, Penyungsung sejebag jagat Pejeng. Pengempon titiang selaku anggen pangayah niki pengempon jumlah wargi. Serta memohon taksu bagi mereka para penekun spiritual atau balian di Bali. Pamiarsa, Pura Cok Agung Tresna, Desa Sobangan Mengwi, maderbé kapuruan sané unik, tur mapaiketan sareng pejuang Bali. Pura puniki kawangun pinaka cihna penghormatan tur ngélingang jasa Kapten Anumerta Cokorda Agung Tresna pinaka pejuang kemerdekaan RI. Tugu utawi sané kasengguh Pura Cok Agung Tresna Desa Sobangan, kalokta dados silih tunggil genah perjuangan kemerdekaan ring masan revolusi fisik. Markas Besar Dewan Perjuangan Rakyat Indonesia, MBDPR RI, utawi Markas Besar Pandawa, magenah ring désa puniki, sané kapucukin Cokorda Agung Tresna. Gugurnyané sang pejuang Cokorda Agung Tresna ritatkala mayuda nglawan nica utawi Belanda ring Désa Ayunan, Duk tanggal 29 Juni warsa 1947 antuk yusa sané kantun nguda, sawatara warsa wusan mantuk, raris krama Désa Sobangan manggihin cihna ring niskala. Sawatara warsa 1953, wénten taru jaka alit sané mentik, nampek saking Pura Puseh Gunung Agung sané medalang sekar sakadi bungan ring taru jaka sané sampun ageng. Kawéntenan inucap kapanggih pinaka cihna spiritual saking Atma Cokorda Agung Tresna. Ring kawéntenan inucap, raris para tokoh veteran miwah tokoh masyarakat ngamargiang upacara nunas pamargi ring niskala, tur molihang pawisik, mangdané ngwangun tugu utawi pura, anggén genah panghormatan sapisanan ngélingang ring perjuangan Ida. Pura utawi tugu Cok Agung Tresna raris kawangun, sané pinaka lambang pangorbanan miwah perjuangan, sapisanan pangéling majeng yuanané ring jasa para pejuang kemerdekaan. Pemuda Panca Marga sané sapisanan tokoh Désa Sobangan, I Ketut Sudatmaja, ngaptiang Ida Cok Agung Tresna mangdané kausulang dados pahlawan nasional. Setelah gugurnya beliau, kemudian di tahun 1993 itu ada kejadian unik atau ajaib, yaitu di sekitar areal monumen ini, ya, tepatnya di areal Jaba Pura Puseh, Gunung Agung, itu tumbuh pohon enau yang umurnya masih sejengkal dan berbunga. Nah, keajaiban ini kemudian masyarakat Désa Sobangan metuun atau menelusuri secara niskala di Pura Puseh Gunung Agung. Dan akhirnya didapat pawisik yang mana arwah Cok Agung Tresna supaya dibuatkan monumen atau tugu pahlawan di areal tempat tersebut. Désa Sobangan sebagai basis perjuangan, di mana kami ingin mengusulkan sudah selayaknya Cok Agung Tresna diusulkan sebagai pahlawan nasional. Karena dari empat persyaratan yang ada, sudah tiga persyaratan dipenuhi, yaitu satu, ada lapangan Cok Agung Tresna, yang kedua, ada jalan dan patung Cok Agung Tresna, yang ketiga, sudah ada monumen Cok Agung Tresna, sehingga yang keempat, tinggal masyarakat Sobangan bersatu untuk bersinergi dengan Bapak Bupati, kemudian Bapak Bupati meneruskan ke Bapak Gubernur, dan Bapak Gubernur meneruskan ke pusat, sehingga Cok Agung Tresna layak menjadi pahlawan nasional, apalagi Désa Sobangan sebagai désa wisata perjuangan. Merdeka! Pura puniki dados bukti indik gegiras perjuangan Kapten Cokorda Agung Tresna kantun maurip tur kasinggihang olih krama Désa Sobangan, inggian nglintangin spiritual miwah parikrama budaya Bali. Tegak piodalan kamargiang nemonin rahina purnama kapat. Indrawan, Bali TV. Indik ngraksa gaya arsitektur tradisional Bali. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Selanjutnya, tahun 1639 atau tahun 1707 akan di pura ini dapat dikelompokkan Ratu Penatih, apa ngenten, penyungsung sejebag jagat Pejeng. Pengempon titiang selaku anggen pengayah niki pengempon jumlah wargi. Serta memohon taksu bagi mereka para penekun spiritual atau balian di Bali. Pamirsa, pemerintah Provinsi Bali sampun netapang Peraturan Daerah Nomor 5 Tahun 2005 indik prasarat arsitektur wangunan gedung ring Bali, mangdane madaging khas Bali. Kapanggih ring galah pungkuran, akeh kauningin wangunan non-tradisional Bali sane nenten madaging gaya arsitektur tradisional. Kahanan inucap polih uratian saking silih tunggil seniman ring Desa Adat Munggu, sane sapisanan sang sane madue sanggar seni Semarandana, I Nyoman Nikanaya, agengnyane panglimbak pariwisata ri tepangan mangkin, mangdane nenten wantah uleng ring gaya wangunan sane kasenengin olih para wisatawan. Paiketan dane maosang, akeh wisatawan sane rauh ka Bali, kadaut nginep ring vila sane madue gaya bangunan arsitektur tradisional Bali. Dane dahat mariseselang kawentenan wangunan hotel wiadin vila ring Bali sane nenten ngutamayang arsitektur tradisional. Karena kita Bali sangat kaya dengan bangunan arsitektur Balinya. Mengapa kita tidak kembangkan arsitektur Balinya supaya pariwisata kita ini betul-betul mempunyai satu khas tersendiri? Nah, ini perlu kita pikirkan bersama. Lalu siapa harus yang bertanggung jawab? Lalu siapa yang harus misalnya menegur? Siapa harus memberikan izin? Apakah harus cari izin? Nah, ini perlu kita bersama pikirkan, khususnya pemerintah daerah yang menangani di bidang pembangunan dan pariwisata. Sebab orang datang ke Bali pasti mencari bentuk-bentuk budaya termasuk bangunan berarsitektur Bali. Karena di rumahnya, di daerahnya dia lebih bagus mungkin bentuk-bentuk modernnya. Kita ini kan ingin sekali arsitektur yang sederhana. Yang diinginkan oleh tamu itu bukan yang mewah begitu, justru yang sederhana dicari, yang ciri khas Bali. Paiketan dane taler ngaptiang mangdane instansi sane mapaiketan sida nyelehin kawentenan wangunan sane nenten madaging gaya arsitektur Bali. Pamargi inucap kabuatang antuk nincapang promosi budaya Bali yening Bali madue gaya arsitektur sane khas. Andika, Bali TV. Pamiarsa, indik bubuh miwah jaja khas Bali. Orti punika jagi katur malih ajebos. Jadi di Nusa Penida, cuaca panas terik ini kini membuat sebagian besar wilayah Nusa Penida semakin kering dan tandus rupiah. Herawati mengatakan kini telah dilakukan penyitaan 31 juta rupiah. Menjadi tindak pidana yang telah memiliki kekuatan hukum tetap. Dan lima butir ekstasi berat bersih 1,70 gram. Saat diperiksa, tersangka lalu mengaku. Semangat mengkuli. Kota Paris, dot ngibur tusing ngelah pipis. Pamiarsa, bubuh lawar mabasa miwah jaja Bali pinaka silih tunggil ajengan khas Bali sane kantun sida kapanggih tur kalestariang olih kramane. Sios arganyane mudah, ajengan sakadi inucap ketahnyane dangan karereh ring pedesaan. Ring soang-soang désa, ketanyané madué ceciren ajengan sané khas. Yadiastun pateh sorohnyané sané mabinayan wantah antuk rasannyané. Silih tunggil ajengan khas Bali sané kantun sida kapanggih ring pedésanan inggih punika bubuh lawar mabasa miwah jaja Bali. Warung Mén Nanu magenah ring Désa Adat Samuan Carangsari, Kabupatén Badung. Sarainannyané ngawit mabuka saking galah 1 tengai kantos 7 wengi, wantah muatang galah 6 jam ajengan sané kadol sampun telas. Mén Nanu ngadol bubuh madaging lawar mabasa, makuah siap masisit, madaging emba miwah saur. Wénten taler soroh jaja Bali sakadi ongol-ongol, bubuh sumsum miwah jaja ketan. Aporsi wantah mapangarga 5.000 rupiah. Ajengan khas Bali sané kadol ring pedésanan sida taler anggén nagingin rasa kangen kramané antuk ajeng-ajengan khas Bali sané sampun arang kapanggih ring perkotaan. Juliana, Bali TV. Pamiarsa, orti iwau pinaka orti panguntat wenginé mangkin. Ngiring rereh gatra anyar sané siosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksema antuk uratian Ida Dané saha nglungsur mapamit. Om Santih, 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 Om.